di agama oge upami teu nganggo seni kan teu nyeni nya masuk lain-lain nah begituna ieu forum ieu majelis abdi ngaturkeun nuhun kana kasungguhanana Pak RW paling datang paling kidul si gorowongnya sepuhan paling kalernya sadayana nu hadir tamu undangan ngaturkeun nuhun di atas nami keluarga besar di kasepuhan upina ketua panitia atas ayahnya Pak Guru pas semangat di jauh-jauh hari terus nyiapkeun acara segala rupi namun faktor alamnya tadi cuaca siang kene ngecrek oge kalaresan pas ayeuna gerhana hari kitu ieu teh mengurangi rasa semangat urang rasa silaturahmi urang yakeun kasayan mah pasti nakrat dicap Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahlil baitil kiram ajmain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sumaila hadrati ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa uliya wa syuhada wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama il amilin wal musannifin al muhlisin wa jamil malaikatil muqarrabin khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sumaila jami' ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha. Bari'a wa bari'a ususan ila abana wa ummatina wa ajdadina wa jaddatina wa naususan manijtamana hahuna bisababihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sumailar wa ahlil kubur khususon karuhun Cibut Buni Syarif mangasbat khususon karuhun khususon almarhum
Mugi aranjeunna ditampi iman Islam di hampura dosa canggeun jero pakuburanana tempatkeun tempat anu layak dipikaeun jenna ridho Allah Subhanahu wa taala. Allahumma gfir lahu warhamhu wa'fi wa'fu anhu. Allahumma gfir laha warhamha wa'fu anha. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'fi wa'fu anhum. Ghafarallah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Badatu bismillahirrahmanirrahim asrari bi batinin dawat Allahumma inna nas'aluka bismikar rahmanir rahim Allah. Wa ma khalfahum ladiyanatul aswatu wajilat qulubin wasyat yang tusalli wa tusallimu ala sana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi antakdal hajati sebat kahoyong urang mangga dijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Wa antakdal hajati ya Allah pasian kabarakah pasian kesehatannya Allah ku asbab nasihat ya ibadah ya Allah. Bi barokati umil Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman wa Ali wa ila hadrati walu Adam wal akhir wa nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi barakati umil Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik
wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahu wahidu la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ardh. Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir ragai wa husnul khawatimi wa yastasqil gomamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasim biada di kulli ma'lumin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Mangga sareng. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litundira qauman ma undira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi anakihim aglalan fahiya ilal adqani fahum mukmahun. Wa ja'alna min baini aydihim saddaw wa min khalfihim saddaw fa aghsaynahum fahum la yubsirun. Sawa'un alaihim a'andartahum am lam tundirhum la yu'minun. Innama tundiru man ittaba'a dzikra wa khashiyar rahmana bil ghaib. Fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin. Wadrib lahum masalan ashabal qaryah id ja'ahal mursalun id arsalna ilaihi musnaini fakadzabuhuma fa'azzadna bisalisin faqalu inna ilaikum mursalun. Qalu ma antum illa basarum misluna wa ma anjalar rahmanu min syai'in in antum illa takbir. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun wa ma alaina ilal balagul mubin. Qalu inna tatayyarna bikum la illam tantahu lanarjumannakum wa la yamasannakum minna adab. Qalu ta'irukum ma'akum a'idukiratum bal antum qaumun musrifun. Wa jaa'a min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Wa ma liya la a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Antahidu min dunihi alihatan iyuridir rahmanu bidurril la tughni anni syafa'atuhum syai'aw wa la yunqidun. Inni idzal la fi dhalalim mubin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Qila dkhulil jannah
qala ya laita qaumiyya bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas samai wa ma kunna in kanat illa sayhatan wahidatan faidahum khamidun ya hasratan alal ibadi ma ya'tihi mir rasulin illa kanu bihi yastahji'un alam yarau kam ahlakna qablahum minal quruni annahum ilaihim la yarji'un wa in kullul lamma jami'ul ladaina muhdarun wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyainaha wa akhrajna minha habban faminhu wa ja'alna fiha jannati min nahilin wa nabi wa fajarna fiha minal uyun liyakulu min samarihi wa ma amilat aydihim afala yashkurun subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lam wa ayatul lahumul lailu naslahu minhun naharan faidahum mudlimun wa syamsu tajri li mustaqarril laha dzalika takdirul azizil wal qamara qadarnahu manazila hatta adakal urjunil qadim la syamsu yang bagi laha ang tudrikal qamara walal lailu sabiqun nahar wa kullu fi falaki yasbahun wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun wa inna shanugrikhum fala sarikha lahum wa lahum yunqadun illa rahmatan minna wa mata'an ilahin wa idza qila lahum taqu ma baina aydikum wa ma khalfakum la'allakum wa ma tatihi min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladziina kafaru lilladziina aamanu an nut'imu man law yasha'ullahu at'ama in antum illa fi dhalalin mubin wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan tahuduhum wa hum yahissimun wala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un wa nufikha fis-suri faidahum minal ajdasi ila rabbihim yansilun qalu ya wailana man ba'asana min marqadina hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalin in kanat illa sayhatan wahidatan faidahum jami'ul ladaina muhdarun fal yauma la tudlamu nafsun syai'aw wa la tuzawna illa ma kuntum ta'malun inna ashabal jannatil yauma fi suguli fakihun hum wa ajwajuhum fi dilalin alal araiki muttaqiun lahum fiha fakihatu wa lahum ma salamun qaulan mir rabbir rahim wamtajul yauma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwun wa ni'buduni hada siratum mustaqim walaqad adalla minkum jibilan katsiran afalam takunu hadihi jahannamul lati kuntum tu'adun
islauhal yauma bima kuntum takfurun. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Walau nasya'u latamasna ala a'yunihim fastabakus sirata fa anna yubsirun. Walau nasya'u lamasahnahum ala makanatihim famastata'u mudiyaw wala yarji. Wa man nu'ammirhu nunakisu fil khalqi afala yaqilun. Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbagillah in huwa illa dzikru wa qur'an. Liyundira man kana hayya wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha wa dallanaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun wa lahum fiha manafi'u wa masyarib afala yashkurun. Wattakhadu min dunillahi alihatan la'allahum yunsurun. La yastati'una nasrahum wa hum lahum jundum muhdarun. Fala yahzunka qauluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma. Awalam yarawul insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Wa daraba lana masalan wa nasiya khalaqah qala man yuhyil idhama wa hiya ramim qul yuhyiha allati ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim alladzi ja'alakum minasyajaril akhdari naran fa idza antum minhu tuqidun. Awalaysa alladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala ay yakhluqa misla bala wa huwal khallaqul alim. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in la turja. Sadaqallahul adzim. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmat. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu anna al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Salawat si papu sawihan mah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sakiturupin hapunten dina tawassul bil kakirana hapunten kasuhun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung doa. Mangga atuh urang ngadoa punya mudah-mudahan doa sing dijabah ku Allah Subhanahu wa taala.
اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشافينا ومولانا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين آمين. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد الذي تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعون بها درجات وتبلغون بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النار بحرمة القرآن ويسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة بالقرآن الكريم وحاصل مقاصدنا وقت جميع حاجاتنا بالقرآن العظيم wasbi jami asqamina bi hurmatil Qur'an wa tamim a'malana bi barakati kalamikal qadim wa hawwin alaina syakaratil maut bi jahil Qur'anil karim ya rahmanu ya rahim Allahumma razukna dabil qalbi wa hubbal khairi wa sya'adati wa basarati minal iman Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi bi adadi ma fi jamil Qur'an harapan-harapan wa biada di kulli harfin alfa alfa Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizki wa taubatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa magfiratan ba'dal maut Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal afwa indal hisab Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab Rabbana afrigh alaina sabra wa sabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin as'alukal ijabah al-fatihah minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbik